Number 26 Duarbagori constituency keparlo Government Model College Deithor aphan website launching ceremony inaugurated by Srimati Madhumita Bhagawati, ACS, Deputy Commissioner, Diphu, Karbi Anglong. Niphai 27 aro chiklo ningkan 2023 arni, Diphu Deputy Commissioner Karbi Anglong asai hem along Government Model College Deithor aphan mesen lo kacharli atum aphan joike pen kenangsot asai an internet pen kelang kangpu kejoikeji aphan website ingpu piponlo. DC Srimati Madhumita Bhagawati, ACS kachepeduk pen ajok, labangso college student atum aphan website kangpu pike, student atum joike pen college admission form ba kenangsot kacharli pon nangji ason an website ingpu pon pen langlote joike pen long pon etpo. Labangso Government Model College Deithor kangpu pon aningkan lake September 2020. Deithor Model College aphan website kangpu pon ajaimek along college a principal Deepak Bora lapen teaching staff lapen student atum do-an ta DC asai hem along website kangpu ajaimek nangchetongdun rintilo pusi DC pen pachini. DC pen pherangke atum angno kethan pon lahelo. Ladak Government Model College Deithor along kecharli osomar aphan kedam kevang kedo kethak mesenji athe ihin Bokakhat lapen Golaghat chetebok het. Lasi kacharli osomar atum aphan mesenpo puta than ponthu. Lasi un an pachethang ponji aphan ta DC pen choningri ponlo. News report, Karbi Anglong News Channel. Anglong জিলাৰ উপায়ুক্ত, আমাৰ government model college দেইথৰ পৰিচালনা সমিতিৰ সভাপতি, আমাৰ শ্ৰদ্ধাৰ ডেপুটি কমিশ্যনাৰ বাইদেউ মধুমিতা ভাগৱতী বাইদেউ, আমাৰ আজিৰ এই ঐতিহাসিক দিনটোত উপস্থিত থকা আমাৰ চৰকাৰী আদৰ্শ মহাবিদ্যালয় দেইথৰৰ আমাৰ অধ্যাপক, অধ্যাপিকা, লাইব্ৰেৰিয়ান, ছাত্ৰ-ছাত্ৰীসকল, উপস্থিত মিডিয়া আৰু প্ৰেছৰ বিভিন্ন ব্যক্তিসকল আৰু উপস্থিত সভাসদসকল, যে আমি জনাবলৈ পাই অতি সুখী হৈছোঁ যে 2020 চনৰ ছেপ্টেম্বৰ মাহত অসম চৰকাৰৰ উচ্চ শিক্ষা বিভাগে কাৰ্বি আংলং আৰু গোলাঘাট জিলাৰ সীমামূৰীয়া অঞ্চল দেইথৰত এখন চৰকাৰী আদৰ্শ মহাবিদ্যালয় প্ৰতিষ্ঠা কৰিছে। আৰু এই চৰকাৰী মহাবিদ্যালয়খনে আমাৰ মাননীয় উপায়ুক্ত সকলৰ নেতৃত্বত আমি আমাৰ কাম কাজ কৰি গৈছোঁ। অসম চৰকাৰে এতিয়া কলা শাখাৰ আৰ্টছৰ ছটা ছাবজেক্টত আমাক পাঠদান কৰিবলৈ সুবিধা দিছে। আৰু আজিৰ এই দিনটোতে আমি আমাৰ চৰকাৰী মহাবিদ্যালয়খনৰ ৱেবছাইটটো অফিচিয়েলি আমি আজি অপেনিং কৰিবলৈ গৈছোঁ, লঞ্চ কৰিবলৈ গৈছোঁ। এই অনুষ্ঠানত আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাৰ উপায়ুক্ত মধুমিতা ভাগৱতী বাইদেউ আমাৰ লগত আছে। আমি বাইদেউক আজিৰ অনুষ্ঠানটোলৈ আদৰণি জনাইছোঁ। আমাৰ শিক্ষক, শিক্ষয়িত্ৰী, ছাত্ৰ, ছাত্ৰী আৰু আমাৰ যিসকল ষ্টেক হোল্ডাৰ আছে, সকলোকে আমি আদৰণি জনাইছোঁ। এই ৱেবছাইটটো বনাবৰ কাৰণে অসম চৰকাৰৰ যি আমাৰ ছাত্ৰ ছাত্ৰীসকলৰ এডমিশ্যনৰ যিটো ফ্ৰী এডমিশ্যনৰ আমি টকা পাওঁ, সেই টকাৰ পৰাই আমি বনাইছোঁ। আগৰ উপায়ুক্ত দিবাকৰ নাথ ছাৰ, তেখেতেও আমাক এপ্ৰুভেল দি গৈছে আৰু ফাইনেলি আমাৰ মধুমিতা বাইদেৱে আমাক এপ্ৰুভেল দিছে আৰু আজি আমি বাইদেউৰ হতুৱাই এই ৱেবছাইটটো আমি অপেনিং কৰাম। সকলোকে ধন্যবাদ জনাইছোঁ। দেইথৰ মডেল কলেজ, যিখন college government of Assam, আছামে 2020 চনত ছেপ্টেম্বৰ মাহত স্থাপন কৰিছিলে আৰু তেতিয়াৰ পৰা তাতে শৈক্ষিক একাডেমিক ছেছন চলি আছিলে। আজি সেই কলেজৰ আমি সুখী হৈছোঁ যে আমি তাৰে ৱেবছাইটটো অ'পেন কৰিব পাৰিলোঁ। আমাৰ মাজত উপস্থিত আছে আমাৰ প্ৰিন্সিপাল দীপক বৰা আৰু তাতে সকলো কলেজৰ টিচাৰ্ছ আৰু ষ্টুডেণ্টছ আজি আপোনালোকে দেখিলে আছিলে। আৰু এই ৱেবছাইটটো অ'পেন কৰাৰ পিছত খুব ভাল হ'ব, কাৰণ অলৰেডি কলেজখনত 340 জন ছাত্ৰ ছাত্ৰী আছেই আৰু আৰ্টছ ষ্ট্ৰীম আছে আৰু 340 জন ছাত্ৰ ছাত্ৰী আছে। কলেজখনৰ লোকেশ্যনো ইমান ভাল যে আমাৰ কাৰ্বি আংলং জিলাত যদিও ওচৰতে গোলাঘাট আছে, বোকাখাট আছে, ইয়াতে সকলো মানে ষ্টুডেণ্টছে, মেধাৱী ছাত্ৰ ছাত্ৰী সকলোৱে এই কলেজলৈ আহিব পাৰিব, এডমিশ্যন ল'ব পাৰিব। আৰু ৱেবছাইট এটা খুব দৰকাৰী, কাৰণ তাতে সকলো ইনফৰ্মেশ্যন থাকে। এই ৱেবছাইটলৈ গ'লে এতিয়া সকলোৱে ইনফৰ্মেশ্যন পাব, ফৰ্মখন কেনেকুৱা তাতে পাই যাব, ডাউনলোড কৰিব পাৰিব, কি কি ষ্ট্ৰীমত এপ্লাই কৰিব পাৰিব, এভৰিথিং, তেওঁলোকে কেতিয়া এডমিশ্যন হ'ব, সকলো ইনফৰ্মেশ্যনে ৱেবছাইটত থাকিব। মই আপোনালোকক ৰিকুৱেষ্ট কৰিম যাতে আপোনালোকে এইটো কথাটো সকলোকে প্ৰচাৰ ভালকৈ কৰে আৰু আপোনালোকক অহাৰ কাৰণেও আমি ধন্যবাদ জনাইছোঁ। Borpung Arlongvoti ta inut Edwin Rongpi pu artist klangtanglo. Lakha 25 Nilip MAC constituency keparlo Borpung Arlong Voti Sarthe Timung amekar Mr. Dorsing Rongpi lapen Sika Teronpi alanglitum asopo akleng Edwin Rongpi alangli pini artist kethekpik ajoine media angno lamthe chepaklangdun. Karbi Anglong angkangpi la-an kethek kere abang ke-ong ta pini arni angbong Borpung Arlong Voti mate Inglong anata artist painting kethek abang nangklangtanglo. Alangli bihek pen tame ke artist painting aning hangpik abang pulo. Langdamlo tangte Inglong arat aphan ajat asai ta thekthe pu kipu atum ta do tahai seta pini arni thoi aso mate kethek kere aphan nangrijok plot ason methang Karbi Anglong atok ano lapuson akethek aphan Team Karbi Anglong pen kelang pangkreve poma. Ilitum mathadam senang, alangli la-an akethek aning kehang binong lapen majok tame alangli ke bang pen le keklem laso asai kipu abang ave. Alangli methang aning kehang pensi bangso asai klemponlo. Alangli bihek pen Chokihola along Assumption English School pensi lahai ahin tame charlidunlo. Alang pining an ke BA third semester ansi charlidunbomlang. Lapuson akethek kedokok lake Inglong arat tame isi nongme kevan abanglo lapen ekopailo pusi Inglong aso atum tame mathalo. Jongsi komatne akorte tame mate konatne school ahem along tame painting artist ke-arji do pulote nangpachini tame pusi pachinidun. Alangli mobile number 9395517363 lahenlo. Nangji pulote bangso mobile number along nangpachini ta chok pusi pachinidun. Koilamati pen M Kronjangpo, Karbi Anglong News Channel. Nangli labangso asai keklempon lake bangsi nangliphan nangkethan, nangli nangkimo ma, mate nangli methang akethek pen labangso asai keklemponlo? Labangso alam nangkarju pen neli ning arong parpiklo, atheke labangso isi ni lapu an vai kethek setame neli ke bang nangkethan puta relo, aphrang neli bihek pen school dunbomsi, un an pen charliponbomlo. Nangli labangso asai kedengpon pi aphrang nangli konat school pensi nangli charliponlo, lahai ke art ho, ketok ho, lahai kadokave painting ahin ke? Neli kedun lake pine Assumption English School, hadak pensi neli matric ta pass lo. Hadak bihek pen KG 1 pen ta neli hadak pensi school dunlo. Nangli rong ke nani? Neli rong ke Borpung Sarthe Timung. Nangli men ke? Neli men Edwin Rongpi. Nangli labangso school kedunbom charlibom ahut nangli kopi akeduk kesung pensi school ahin abang ke kauriponlo? Neli ingtonte lang kangton ke tame ke kedo kedam heloving ajok mat BA an bang third sem bang ingtonkoklo. Ning an chidun thuji pusi kamatha. Nangli labangso asai keklem ke, nangli ning kehang binong ma, mate bang nangchobai pen tong labangso asai keklemponlo? Ahok neli ning hangpik, labangso akam abang ke the kesung o ta kali, alam abang ke mane jakong damde pusi asai ta langmesen klemlote chelangmesen pusi neli ning kehang pensi labangso asai abang klempon. Karbi Anglong Administration Deputy Commissioner Srimati Madhumita Bhagawati ACS pen Circuit House along akejoi pen bang 1000 aphan Ayushman Card keronpon. Karbi Anglong angbong ke-ongdung atum keso kesung ahut se kachelangji aphan tangka poisa kadore pen ajok mane okpran memedet atum seta hospital along lakh 5 an anam plengpletik ke se chelang ilongpo labangso Ayushman Card kelong atum anke. Lapen mane mane kelongle dolang an seta Joint Director asai hem along humri damlote akejoi pen nangli klempipo laso a-card aphan. Ayushman jongsi dolo pulote lakh 5 plengpletik ke kesodet le do seta laso a-card pen chelang ilongpo. Lake Manja Road Catholic Hospital Manja, Bokolia Howraghat anke akejoi pen keso chelang idam longpo. Lake aningkan isi lakh 5 khoros det seta next aningkan ta laso ateng lakh 5 dothuvetpo pusi pini ke-ongdung beneficiaries atum aphan MLA Bidya Sing Engleng pen than pachinidun. DC pen organize si Ayushman Card keronpon ajaimek along MLA Bidya Sing Engleng, Joint Secretary Terang Sangho lapen ke kaprek kaprek resource amonit atum chetongdunsi labangso ajaimek mesen pen pechunpon longlo. News report, Karbi Anglong News Channel. De. Chalo. Ilo punang ha. আজি চাৰ্কিট হাউচত আমাৰ DC বাইদেউ অৰ্গেনাইজ কৰিছে, বিশেষকৈ আয়ুষ্মান ভাৰত কাৰ্ডটো দুখীয়া মানুহক ডিষ্ট্ৰিবিউশ্যন কৰিব লাগে। যি আয়ুষ্মান কাৰ্ড যিসকলে পাব, ই বছৰেকত 5 লাখ টকা ট্ৰিটমেণ্ট পাব। এজন বুলি নহয়, ফেমিলি আৰু। এটা ফেমিলি 5 লাখ টকা ট্ৰিটমেণ্টৰ কাৰণে পাব। আৰু এই বছৰ যদি শেষ হয়, অহা বছৰ সেই একে 5 লাখ টকা পাব। গতিকে ডিটেইলটো আমাৰ মানে কিয় ট্ৰিটমেণ্ট কিয় কি আছে, সেইটো ব্যৱস্থা মতে পাব। আৰু ক'ত ক'ত এই আয়ুষ্মান কাৰ্ড ইউজ কৰিব পাৰিব, এইটো আমাৰ জইণ্ট ডাইৰেক্টৰ হেল্থত আছে। আমাৰ ইয়াত বোধকৰোঁ ডিফু medical college, Catholic hospital, Manja, Bokolia, এই হাওৰাঘাট, এইবিলাক মানে কি কয়, দিয়া আছে। আজি প্ৰায় 1000 মানুহক কাৰ্ড দিয়া হ'ব। আৰু ষ্টেপ বাই ষ্টেপ যিসকলে ৰেচন কাৰ্ড আছে, সেই ৰেচন কাৰ্ড থকাবিলাক কাৰ্ড যদি আজি পোৱা নাই, জইণ্ট ডাইৰেক্টৰ ওচৰত যাব লাগে, তেওঁলোকে কাৰ্ডটো বনাই দিব। আৰু সেইকাৰণে ডক্টৰ হিমন্ত বিশ্ব শৰ্মা ডাঙৰীয়া আৰু প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ নৰেন্দ্ৰ মোদীৰ দুইটা সন্নিধিত এতিয়া আগতে হৈছে অটল অমৃত অভিযান 2 লাখ আছিলে, সেইটো এতিয়া 5 লাখ হ'ব। প্ৰাইম মিনিষ্টাৰ আৰু চিফ মিনিষ্টাৰ যিটো কাৰ্ড পাব, এইটো 5 লাখ, 5 লাখ পাব, 2 লাখ বুলি নহয়। সেইটোৱে আৰু। ছাৰ, আৰু আগতীয়া নহয়। নাই, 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 কেঞ্চেল নহয়। কনভাৰ্ট হৈ যাব। কনভাৰ্ট হৈ যাব। Hala chepaklang damang pu non. La joint director chepaklang o longpo. Ako nangtum ta than-o. আপোনালোকেও বুজক সেইটো পোৱাত বাৰু। ধন্যবাদ।